emine bebextîna xo ya verêne ca verdê. Tayîne de hona esta, zaf teno de esta. Evet. Hona zaf teno de esta. Tayî kî sima de zona qeşî kenê. Îr pêya sima, sima ra hez nêkenê. Ama zona yenê lûyê sima vanê, sima qisabanê ma kenî kîm. Halbukî zûrû kenê. Se kişî değişmiş kenê, daha başka düdük zinenê. Apo verendirek nîya bîyo ke? Ya. Bon verendirek nîya bî. Aynı. Rew ra nîya bîyo heta nika. Ve na melmeket de, na melmeket de nêzanox kerd zanox, zanox kerd nêzanox. Nika jûyo ke tenê destbera o çîrî bêro vanê ya o yok ben varım, o yok, o yok ben varım. Halbuki o yok. O kökten yok. Çin o. Na kî sima ke nika nî xebero de fetelînê, nî xeberonê ser o heweslî yê, nî xebero ra vanê bêrê, têde yê ke wina yînû ayarlamis kerê, peynîya yînû bicirê. Qaf ke mesela nîya, têde silxetî mesela nîya, sima rê zerar anê. Va dorxî bî, va çartên bî. Va merd bî, va jû bo. Va selasur bo, nême bo. Xebera mi no. Tenîk de qeşî ke morde. Çiqas bî, to ende hewa. Apo namê to çik o? Namê to çik bî bon? Namê mi? Seyîd İbrahim. Kamî dew ra? Ağdat ra. Ağdat ra nîyo ke? Ağdat de kes esto çin o? Kes çin o, kes çin o. Nika na tayê sarê Dêrsimî yê Erzingo ê kî înan bîyê milet rê vanê Seyîd Riza Axa bîyo, 30 dew awa esta. Heq ra bitersî, Heq ra bitersî. Az aya vonu, yanî reis sima vazî yanî. Heqete. Hala Sey Rizayî ke o firsendo ke Sey Rizayî rê nî axleronê ma yê bînon dibînê, cûna vêsnenê, milet adirê milet berdêne we. O zaman vazî nika 12 ten dew xo îşt bî. Mi ra îta de jû polîs pers kerd. Ya. Sivîl ha, denk vaj. Ya. Sivîl polîs mi ra pers kerd, qaraj da. O qem reso pers kerd. Vat sen nerelisin, ma ez ê Vazox o. Zonê ma va. Ma uza Tirkîya qeşî kerd. Ma ê Vazox o. Vat en aşîra girsê Sey Rizayî henî yo. Ya mi va aşîra Sey Rizayî ke ez to rê vajî, ti huyna mi va. Aşîra Sey Rizayî dîrê çeyî de Halborê dîrê. Ya. Dîrê çeyî Îksor vanê. Dîrê çeyî Vonk dîrê. A dîrê çeyî ke Ağlar dîrê. Pêser ke Kirnîga ma kî vat. Kirnîga ke sene ke Xozat. Ha, ma kî vat. Yanî têdîne pêser kerê, 100 çê nêvecîno, 150 çê nêvecîno ha. Doğru, doğru, doğru. Tabii, aşağı. En az, en az. Vat, no namê çayê namê Sey Riza yo? Mi va îs aşîret de nîyo, îs kafa der o, ayakta değil. Nika ningî bîyê ba sere, sere bîyo ningî. Hana kî vaca. Nika o ke cesur o yanî ningo, ningî bîyê sere, sere kî bîyê ningî. Hana ya kerê. Naye vaca. Tabii, tabii. Doğru. Nika kî ma, sima kam ke dorxîna sonê, dewa na miletî rê kenê, o ke feqîr o, hesabî yanî meydan, Heq rajî bo. Xebera mi no. Peki, wes war be apo. Apo çîna pers kerî. Von na tertelê Dêrsimî, di roz me tertelê Dêrsimî o, 4 Gulane. Tabi, mezelê seydanê ma cayê ho belî nîyo, kotî darde we, sey kerdê, ona îqtidarê Dêrsimî, namê Dêrsimî peyser. Sima rê ez von, ti bê mi kî ber ez daha to dên. Mabênê Gebanî û mabênê Elezîz der a. Ya. Evet. Doğru, eskey. Ha, Keklik Tepe. Keklik. Ez a duê mi musu. Î uza der ê, yalnız ez mi va serîndî reyna biyar. Ma Wisê Seyîdî hêşayîm pê. Ama belî yo ki mezelê xo yanî. Uza ya kadar. Wisê Seyîdî pîlê Kuresan o, nîyo ke apo? O kî pîlê Kuresî bîyo. Sey Riza ci rê vano ke Wisê Seyîdî. Dew vano, Alî Kayayî zanenê, Xidir Kayayî zanenê. Vano Wisê Seyîdî, ê min to jû roz a, jû saet a, jû deqa wa. Ê min to peynî yîp o. Hezretî Hüseyin bu naye. Ne, ne, he, tabi, tabi. Vano Seyîd Hüseyin, vano Seyîd Hüseyin, Seyîd Hüseyin pers kenê, Seyîd Riza se kenê? Law, law, xêr o, xêr o. Yê ma bendik o, bendik. Yani ben böyle law a. Vano Seyîd Riza ma se kenê? Va, law, law, xêr, xêr o, ti se kena? Yê ma bendik o. Yalnız axa mi pers nêkerd. Çike Qember Axa belî, Usivuz o. He. Qember Axa. He. Cibraîl Axa pîyê xo, o yaşlıkta bêra. Demeniz o. Cibraîl Axa Demeniz. Cibraîl Axa Demeniz o. Cibraîl, Qember Axa Usivuz o, Cibraîl Axa Demeniz o. Yaşlı olarak berat kerdo. Yaşlı olarak. Ama iyi ki derde kere demonek ditenî derde kere. Hîrê tenî. Hîrê tenî yok ya. Tahmin mi seke. Hîrê tenî, hîrê tenî iyi, zencî. Mi resim de dîya. Demenizî. Ha, nêzon, ama mi va pers kerî îşte. Wusif ra estê. Wusif Seyd Berî. Wusif Qemer Ağa, Wusif o. Wusif Seyd Kuresiz o. Ya. Ha, efendim, Ağa. Cebrail Ağa Demeniz o. Ya. O Serrê ebikî nayro, Sey Rıza'yı nayro. 85 yaşından 45 yaşına indiriyorlar. İndirdi, ondan astılar. Ha. Qemer Ağa sürgün kerd. Ya. Şi Bolu. Yani yaşlı diye berat kerd. Ha. Ya, Sey Rıza'yı nayro. Yani Sey Rıza Qemer Ağa'yla pîldi. Ez tera van yani. 85 yaşında, 45 yaşına indiriyor. Sey Rıza Qemer Ağa'yla pîldi. Hakim soruyor. Diyor bu şahitler, şimdi tanık var. Şahitlere karşı itirazın ne? Demiş ben neye itiraz edeyim? Benim oğullarımın yaşında benim yaşımı söylüyorlar. Ben ne diyeyim? Doğru bana. Abbas Öztürk vajî. Destê Malatya ra estê, Sey Rıza taximî guzar o. Pêro seyî bîyê. Ha, televîzyon de vejay. Ha, di Aşiq Hesen. Malatya de nîyo ke? Ha. Meletî de estê, ne ke? Ha? Ya. Meletî de estê. Ha, canım işte. Coka uza ra musu. Uza ra musu. Qala, me Halborî. Ya. Hanî ano Halbor. Îksore, jû kî Axdad de esta, Haçkirag a. Haçkirag a. Nî sek kalikê yî Haçkirag o, ka biraw pîl o. Biraw pîl o. Îksor do Sêdxan o. Sêdxan o. Abbas, kalikê sima o. Abbas. Abbas. Qereslemu biraw qiz o, Sey Rizay ra yeno yanî. Yeno Sey Rizay. Mi pêro domanê. Jû pî. He. Jû pî. Çar birey bî de. Çar birey. Namê pî yo, Baba Îbrahîm bîyo, nê ke? He? Namê pî yo, von Baba Îbrahîm bîyo, nê ke? Namê pî Sey Rizay. Ha, Seyîd Îbrahîm. He. Seyîd Îbrahîm. Seyîd Îbrahîm. Îşte namê îno mi ra. He. Namê kalikî. Namê îno no to ra teman. Namê Seyîd Îbrahîm. Namê pîyê xo no pa. Peki, wes war be, rind ke sima estê, tabî. Ti kî wes bê, Heq ra to kî. Na raa ma ra, na pîrê ma, murşîdê ma, pîlê ma, tabî 12 îmamî, nozo, kam ke na raa ra şîyo, pore emrê Heq ra nêmerde yanî. Ya jîyê dare, ya jîyê. Ti ma rê ma vaze, ma kî sima rê dua kuyim, sima rê, to rê. Ha, bunları meydana çıkarın, bunları. Nîya canlandırmış kenê, anê meydan. Allah razı olsun, he. Na sima ra mutlulukla, başarıyla, tebliğle tebrik ederiz. Peki, wes war, lê min sima dest de biman, wesîye, sağ olun. Sağ ol.